بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. سورة القارعة. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunkante Alqari'atu, konkondana. Sahih, konkondana. Konkondana ni kanna ŋa yere kiyaman kota. لأنها تقرع القلوب بأهوالها. Kiyaman kota sondomun konkono ti i xotondi kanuyen ŋa. Alqari'u, asulun ni kanna ŋa, na hokoton pillini konkomeya, walla na li hokoten konko, i watini ke a da ŋa ni alqari'u, Arabun xannen lugan. Idan yere Allah subhanahu wa ta'ala te alqari'atu konkondana. Maxa ti konkondi hode, anke kiyaman kota ti hoy ga wutuna ho konko. A ken ɲimme a na konkonden dabarini. A ken ɲa na sondomun konkono ti kanu yugoten ŋa. Warni kiyaman kota ŋa ŋalla kammun ŋa bogene, ŋunjen ŋa haraxunun sano ŋa yerne, lambo ko a kappa me nan daga ro jahannam noxondi, walli wa bini, xasondo imben xa, xasondo ken xa kappa me nan cedi jahannam noxondi. Ya akhi, an ga ko ŋa lanton do me ŋa toxi moxondi awa. A? An ta toxi moxondi. ولله المثل الأعلى. O taxunte ke sasa. Sere ga na ra ay na bire ke gurja gurja no toxo taxunu, o wa toxo moxondi wa. Watin mani xa xantere. Parce que hay kanna. Parce que o ra dan nona me ɲinan xaran kanna la gurjo imme ŋa o ra da iti ken ŋa. Idan o ga la dan na ŋuɲaŋo re kammunŋo kammendi, o kammundi. Sane no xasondo hube tana yi moxondi. Xa ho wa gurjene ti duyi. An ga kanna manta kanna. Tunkante alqari'atu kondana. Mal qari'a, kannan xaxanu konkondana. وما أدراك, mani ganda an ken tuyindi, mal qari'a, kannan xaxanu konkondana. Konkondana ni kannan xaxay. Tunkanti yawma, konkonde ke a ɲaana kotan ŋa, يكون الناس, soron ga ɲaana la sammendi, كالفراش, xo salumaxanu, المبثوث, salumaxanu kubenu i sanki sankinten ŋa ni me ya. A kun na ti hili hilane ɲa wa. A? Badugu lan ko na ti Allah kitabe. Sallallahu alaihi wasallam. A? Badugu lan ko Allah kitabe ko ni. A kun na ti hili hilane, o kun na ti salumaxa. Mo nte ke ɲa ko normo. Salumaxa nde. Shukran. Idan, nke man no ku son ŋa kan ne kan pasara su yire. Salumaxa ke woni. A? Hili hilane ke a sirendi. Awa, xaranmoxo re nga da kona ke ŋutu. A? Kampi maxa lemme. Shukran. Kampi maxa lemme. Shukran. Idan, المبثوث, مبثوث ni kannan xaxa ho sankinte. واضح. وبث فيها من كل دابة. Idan Allah ta kota soron ŋa ɲaana, xoy salumaxanu moxo, walla kampi maxa lemme moxo, walla hili hilane moxo, walla Allah kitaben moxo. Kuna xati su, son gan xannu ɲa hay. Soron ŋa ɲaana xo salumaxanu moxo, farashin ni a gabe ɲe. Soron ŋa ɲaana xo salumaxanu moxo, المبثوث, kubenu sankinten ŋa ni. Xa honu tere kam moxo xa ni, o danga Suratul Qamar, كأنهم جراد منتشر. Allah da koy soron ŋa ɲaana xo bure ɲa, bure ke be sankinten ŋa ni. Ira ti salumaxa, kon xaxa, i ti kam moxo ni ken. O na ti naam, ullen paxati, a do kiten palle. Ullen paxato ga na giri xaburunun noxondi, a su na xo salumaxa moxo ɲa. Ke a daga na do doru, ke a suntini do doru, daga na do liranta sere. Na xo ti a na tanga da do karabe. Na xo ti a ni tanni. Ke a daga do doru, ke a kane kutu, ke a halle kutu. Idan salumaxa ke hakene. Uron na ŋa na lampan kumu. Salumaxanu kubenu garni, est-ce que warni do me batte awa? A? I su a gilli ti karabane ɲa yi. Ke a gilli ti garkanda, ke a gilli ti kimbaka, hatini a me sampana imme. Idan, dagara do lirantiya, dagara banentiya, soron xa gilli xaburan noxondi, i wa xo salumaxa moxo المبثوث, salumaxa ke be sankinten ŋa ni, soro ku sankinto ɲa hakene, i wa xo salumaxa moxo, وهكذا hona xenne imben noxondi, xo salumaxa ŋa xenne imben di moxon be. Amma soron na xo bure moxo kambire, kitu ŋa na ɲa, o ga na daga no kanundi kita. Kebe ga daga na arjanna di walla kebe ga daga na imben. Warni buru su daga na do karabane. Burun cu daga na ti karabane. Idan kubenu ga daga na ti arjanne kun cu a ti karabane ya. Kubenu ga daga na imbendi su a ti karabane. Ullen pakati soronga go salu maganu. Kite kuti nan duguta kito sagante kita, wa ɲana go buru mogo kita daga. Idan la sammendi soronga ɲana kal farashi, koy salumaxanu moxo, almabeto salumaxanu kubenu sankintengani. Iti here tati soronga ɲana kal farasi go simmoxo, konda kona dangani. Farashi, kenga ɲana siya, al farasu keni sinye, ka keni farashi. Tati soronga ɲana go sinu moxo. Nta to ga ɲana go sinu kebe diyamene. Parce que sinken ni sembe dunke. Ken palle a ti, wa takunu aljibalu, gidun xa ga kun ga ɲana, kal ihni, xo inti mosinten moxo. Al ihni, i tini inten dangani kambire, ihni, a ga na i sasa, i ga na a mosi, na ro garan noxondi, wa tina dangani al ihni. I ga na inten mosi, na ro garandi. Inti ngollano ɲana kentu siri, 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 siri. Mana i ga na bugu hoy kay. I ga na inte ke bugu hate kay. Na moxon curondi kita. Ha? An ga tu kubenu ga intin doro kundanni. A do ga intin ɲiramun dabarni. A do ga intin kattun dabarni. Mina inte ke bogote a na moxon curondiya. Idan ken pakati a tu inten ɲandi. Gidun xa ga dan ke xotoy be hakene ke i wa ɲana kal ihni xo inti mosinto moxo al manfush kebe a hata hatante gani, mana a ga sankinte gani. Manfush, nafasha ni kannan xaxayim, intashara sanke. Wadih. Wa Dawuda wa Sulaymana idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qawmi wa kunna li hukmihim shahidin. Idan manfush ni kannan xaxayim, ko sankinte ga, ko hata hatante. Idan gidun xa ga xoto ni xa wa ɲana xo mani, koy inti mosinte moxo kebe sankinten ŋa ni. Mana xo inte be ga ra bogoti na moxon curondi na garandi. Barni gidu ka couleur banen tiya, i ga na inte ke ga ro garandi, i ga munda na dabariya, i na hor hor dumbendi, wa nete mandi, wa ho tanadi. Gidunu ko ay wa min al jibali judun bidun wa humurun mukhtar. Dagara, idan gidu ko hakene inta ɲam moxo bane, ko Alla ga ra ko moxo be. Hona di binnun wa gharabibu sud. Idan inten xa inda ro garanda ga kola banen tay. Ken biren ŋa Alla ti gidun xa wa ɲana xotoyendi, a do couleur nga boyendi, ko inti karinte moxo, kutin ho karinte ɲa da ho mosinte. Awa tu, i ga na inten kari, na moxon curondi. Inti karinte moxo, kebe sankinte ŋa ni. Idan kebe hakene kaya, Allah subhanahu wa ta'ala hinu sege hayere hube ga seren kanundini. Ko ayo karagi noxondi. Hanan ni kannan xaxaya, Alla ga da sora ke jonŋa ti toxo be, Al Qari'atu, konkondana. Ha? Ke koni nte ke kundu, konkondana, konkondana ka na minna konkono, anta lakke konkono, anta fenêtre konkono, a na minna konkono, o sondomu, nke sondome ŋa di, an ken sondome ŋa di. Anta xa wa nan kanu liwa, i ga na ti karindana ŋarini. A ga na ra nto ho ho toxo yere. Na jalli jalli do taga yete halle ani kitamene. Parce que an tinke toxono, an tanken toxono. I ti karindana. Ari a kendi mene, no moxon curondi ani. Idan Alla ga ti konkondana, ke wa kanne lono sondome ŋa nanti o no du doxoto, i ti micro ma ɲa halle. Ke wa kanne lono sondome ŋa nanti o no du doxoto ɲa, ke konkonde ga na yerna haqati mbe a no ɲa ni hala siredi. Hillandi kebe ga kanu xote lono sondome ŋa, Alla ga da istifhamu kebe dabari a ga ti ma kannan xaxani, Al Qari'a konkondana ke. A ga ti ma, a ga da istifhamu kebe dabari. Ke istifhamu be hakene ke, ke wa kanu xoto xoto xote ɲakin noy. Alla ti konkondana, Alla a ti kannan xaxani konkondana ke ya. Kanne ŋarnan sondome ŋa. Sikkandin ni kannan xaxayi, a ga sage na toxo ke bangandi xadi. A ga ti mal qari'a, kannan xaxani konkondana ke. A ma ti ma hiya, kannan xaxani a ti mal qari'a, na toxo ke bangandi, ka kene sikkandin ŋa kebe ga kanni xoten kinɲoya. Naxatandin ni kannan xaxayi, a sage istifham, na istifhamu kebe go kanundini, na qari'a ke darjanda valerin koyoyi. A ti wa ma adraka. Idan, wa ma adraka, mani xandan ken tuyindi. Ke a kene naxatandin ŋa, kube go kanundini. Karagandin ni kanna ŋa, tawjihul khitab ila ghayri muayyan. A ga ti wa ma adraka, mani xanda an ken tuyindi. Alla tini faren bana ne wa. Nke wa da teren kan na ŋa di, seren da men tu ko manten ŋa di. Maninda an ken tuyindi. Idan karagandi, a ga sage izharu ɲaana ta hillandi ŋa, nanti mal qari'a, a ma ti ma hiya, a ti kan moxo mal qari'a, kan nan xa ga ni konkondaana ke ya. Ken mani mandiya, tummundi kita. Ɲarundin ni kan na ŋa, التوقيت بزمان مجهول حصل. A sagana hakatin koyi, hakati kebe o ga nta a tiɲa hakati tu. A ti, يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. Idan, a hakatin koni nanti sino 10 hallani, ma 100 sine hallani. A hay ga da ko nanti konkundaana ke, a rini hakati yugo a di, nxa a ma hakati ke datin kono dangani nanti ke hakka noxondi. Ke xa seren kanundini. O nta tuma sasa immiyani. Ken palle, segundin ni kan nan xa ya. تعريف ذلك الوقت بأحوال مهولة. A saga ga di ken paxati, a ga findino a da kanu xotu xotu xoto ɲara noxondi. Soron ŋa ɲaana la sammendi xo salumaxanu moxo, salumaxanu kubenu sankinto ŋa ni. Gidu kubenu hakene ke i xote ŋa ni, i wa ɲaana neweyen do fegelen noxondi, xo i nti karinten moxo, an ga wutuna sankitan kitten ŋa moxo be gidu ŋa ɲaana kundo ŋa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala haga do kanundi, hinu sega ke aya ko sora noxondi, kube ga ko ni nanti kota wo kane, o no moxon turonda kane. Kota ke be toxo ŋa ni kiyaman kota. Ken palle, soron ŋa taxandini hilloy o n daga. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه. نار حامية. Ken palle Allah ti, فأما من ثقلت موازينه. Amma yemme be mijun ŋa kun ŋa na xoto, mana a golli siri mijun ŋa kun ŋa na xoto. Mawazin ken ni mijun ŋa buɲe, mizanu ken ni mizi bane. Yemme be golli siri mijun ŋa kun ŋa na xoto, فهو a kaman ŋa في عيشة a wa bire de, راضية bire ke be ga ni duŋe hoya. A wa bire noxondi mardiya, a me ga duŋene ti bire ke be ya. Ken ni o ga na ti ismu maf'ul. Amma o ga na ti ismu fa'il, o wa tini radiya, zatu rida, bire ke be ga ni duŋe dunke ya. Amma ɲa ismu maf'ul ke ya. A kaman ŋa bire noxondi radiya, bire ke be ga ni duŋe hoya. Mana Allah kama lono bire de arjanna noxondi, a me ga duŋene ti bire ke be ya. وأما من, amma yemme ke be, خفت موازينه, a hi siri mijun ŋa kun ŋa newo, kun ŋa fegelo i ga ma xoto, فأمه, ken kaman xerexere dingiran ŋa, هاوية, ken ni hawiya, i ti hawiya, jahannaban kay go a toxoni. A kaman xerexere dingiran ni kan nan xa ga ya, ken ni hawiya, a da kaw dingira. فمقصده ومأواه, a ga dingira be xerexerene, a da ga daga na kahi dingira be, ken ni hawiya, jahannaban gede ko an. Hay gonunti, فأمه, a lulla ke kammun ŋa, هاوية, ken xenuran ni hawiya imbingeden noxoni. Hay gonunti ummu ken kan na i ti ummu dimag, lulla ke kammu yere kun. Sahih? Ay gonun xa ga ti فأمه, ken kaman lagar dingiran ŋa, hawiya ken ni xenne ɲe. I ti hawiya ken ni xenne ɲe. Idan o na ti tafsir gabe gabe a no xa ke be ga ne, فأمه, a kaman lagar dingiran ŋa, a da a xerexere dingira, hawiya ken ni hawiya. Mana jahannaban gede go, i ga tini ke be da hawiya, a kaman kahu dingira, a da ga dingira be xerexerene nan daga bada bada ɲaano ŋa, ken ni ke imbingede ay. Ken palle tunkanti, وما أدراك, mani ga nda ken tuyindi, ما هي, kan nan xa ga ni hawiya ke ya. War nan da ko ni hora simmana hawiya ke ti ho bure ya. Tunkanti, نار, hawiya ke ni imbe ayi, حامية, imbe ke be tengani. O su a tu imbi mullen ta di, imben tu teɲani. Nxa Allah ga da koni nan ta teɲani, ken xa tawoye tana, jahannaba imbe, an toxin ta dina imbe ŋa, dina nta mani me ya, ha? Tandume do kabu. Idan نار imbe ani, hawiya ke ya, حامية imbe ke be a tengani. Fa ummuhu, a ga daga dingira nda kahu dingira hawiya, ken ni hawiya. Wa ma adraka, mani xa nda n tuyindi, ma hiya, kan nan xa ga ni hawiya ke ya. Ken palle a ti narun, i n be a ni hawiya ke ya, hamiya, ke be tayen ga ni. Idan sasa, iskalunu hilli wo maxa. Hanan ni kan nan ŋa mijun ni baane ma mijun ga buɲan. Hillandin ni kan nan xa ga yi. Yara gollu ɲan xencene wa? Ma aha gollu ku kitabu ɲan xencene. Aha ma gollu gume ke ɲan xencene. Idan kuwo maxa, Alla ga na dima sire ko, inshallah, o wa digamen jongana kuya. Gella ga na mijun ga ni baane, mi gabu ɲa ga ni. Walla ken ga he gollu ɲa ga xencene, ma gollu gume ɲa ga xencene, walla kitabu ɲa ga xencene. O ma duguta de, o ma duguta de. A ga he gilli gillen, o ma duguta. Idan, lenki tafsirin ŋa kempenere, amma a da ɲi hoda tirindinde ɲa, ti Alla a wa gemme, o nda sunkason nafila ke noxondi wa, o na Qur'ana ŋutu nan xara noxondi. O na ti, a wa taxandini katta sikkoya. Hanan ni kan nan ŋa almamin na Qur'ana ŋutu nan xara noxondi. A ri hadisan di, nanti Aisha, a kome lemme go ɲi no ŋa. Ke be toxo ŋa ni Zakwan. A da horo an jubur baki halle maxa, a da ɲa mujabbiru ŋa. Mujabbiru ni kan nan ŋa, an ga na tan komenda, n ga na kara su an ni hore ay. Watin ke a da mujabbir. Aisha da koni kome ke da nanti n da kara hore yani. Nanta toxo ɲa ni Zakwan. Ken ɲi, a wa Qur'ana ŋutu, Aisha di soro ŋa sikka halle, a wa nafile ɲaana ti ya. Idan, i ti dalle ɲa ha kene ke, nanti a wa gemme, seren na Qur'ana ŋutu, an na nafile tay. Gella ga na durusinte ga nta maxa, an ga munda na nafila ŋilondi, sunkason noxondi walla sunkason tanan noxondi, a wa gemme. Idan, hono xati, i ti ayi, i ti makruhu ɲani. I ta nta xawa na wutu. I ti lesli ni kan nan xa ga yi, an nan xara ɲimmen. An ga ke be tu, toxo sage sagene ke ŋa. I ti Allan kannen na ke ɲa di, dinanta kitabe ke ga an kitten di. I ti na sabu ɲa kitabe ke ga an kitten di, lagara ɲaana haxatunu me an killun ta do salle ke. Sage ken palle, illandi gabe ke do hoye ke, bo a do salle ŋa li hala, i ti makruhani, an ta xawa na wutu moxo su di. Idan, o na ti imamun banŋen ŋa, o na sage katta lesulin ŋa. O ra watini a daganten ni, an na Qur'ana ŋutu. Nxa yala o, an ken taxa ho durusunu Qur'ana ndi kita, an ken ke musafi ŋa no ŋa ɲeme. Ha? An xa na ho durusu Qur'ana da, an na nafile ti ken ŋa. Imamu ɲa ga na ŋa, walla hube tana ga na ŋa, ho durusu tu Qur'ana di, an na nafile ti ken ŋa. An na xara ɲin kolla ke di, Allan kannen na ke ɲa di, dinanta kitabe ke ga an kitten di. An na xara ɲin kolla ke di, tadabburu be ga da men tan na kitabe ke wutu an kitten di. A re la ga da ŋa na hayindi, fare alayhi salatu wassalam, a ma Qur'ana wutu. Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali, ku ho honda minne ma Qur'ana wutu. Ku su ko men te ɲi nafilanu ɲaana kan nan xa ga di in kollon noxondi. Ɲaxe wa maxa an na ɲaxe kuya. Amma gelli len juru ndangani, an ga na hataji katay, an ga na dabari, o nta tina an da ho bure dabari. O tina la haraja, basin ta tay. Hari ga na to anon tirindi digamu hilli na kuɲa koni. I tina la bas, basin ta tay. Walla la haraja, liren ta di, i na ti hadise ɲa du dangani dalile. Nxa nta to ana sunga la ga tini kada Qur'ana ŋutu xa nafile ta, an ta to ana ŋalla konni. Na sabu ɲa, to ano na soro ŋalla kan nan xa, o na Qur'ana xara, o na ho gabe durusa di, haro ga makati na su durusi. Amma o ku, o nta xa ho ho hoyi, o kun xallen na ta musafi ŋa no ŋa. La, Qur'ana kumini, torti linge wante tenga an ka har Qur'ana na kuti. Maka heti, ha? Bon, torti ke ga ya ga na kuti ga. Amma ya muskila tana wa. Do kan jabu danganu kubenu gani almaminu ŋa, i gani almaminu ŋa, i ga haqqe be tu i duruse ŋa, ho hawlante i nafile ti ken ŋa. Idu, soro ɲimme ano i durusinte, nan ken durusinte ga, Alla wa tere tana wa ken na nafila di soro ŋa, an ta ho honda minne bonondi. Walla kan ŋa an ke ɲimme ga dingiro be to an na nafila ti kun ŋa, est-ce que misiren coro ŋa tini baremanda tanta kun xarana wa? Lenkin ke durusen na ko a kamma ndi xara dangani. Xumbane xadi li xara dangani, ko a durusinten ni nke mendi. Nke da xara sarta nanti nta sagene soro andi ta hillo xa sondi wa. O da sarta koni wa. Idan leslin ni ke be yi, almaminu i na du doxoto i na ho durusi. Sine suke kitabi wutte kita o ha mundana ntampadiya. Tongu. I na ho durusi, i maxa toxo taxunu, nanti Musa fi ŋa no, Toro si ŋa no ŋa. A me do ɲaana woyi. A to ken ɲa ɲimme Qur'ana ŋa kittande tan, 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 ŋa ta ken munga ma Toro sintintondi bi. A kallun goran daga konta ken kari do halle, a da ruku nda bari. A di gurungulla ka. Ha? Ya akhi, ku benu hakkene ke, on xawa nan cage kata leslinŋa. Mata haramunten ni, o na kitabe ŋutu nan xara di. Mata haramunten ni. Nxa kanna ni ho siri siri sirenŋa. A, xaran durusen noxon di. Nke ga na almami ga tu n xarana, n tallin ti soro ɲa yi. Ya Allah wa kontono sine su kato sun kaso ŋa kiɲe. Na ho ka hin durusen ŋa wa. Nan toxo ho kapay la garo an ŋa Qur'ana me mu man durusini. Makaye. Xa ŋa na ta ko Qur'ana ŋa no, an ken ta ho ho durusini. An ken ke torsindo Musa bi sire ɲani. A gono an ŋa Musa bin Umar me ɲini maxa, nafile hombane ga moxon turondina kani. Idan, o wa tini, a wa gemmen xa, ku be ga na ti Yalla faren da ɲona ta ma ɲa. Xalifanu kuna a ti da ɲa i ma ɲa. Dalilen ni kan nan xa, hari an ga na daga Fatawa Lajna Jami'a, sabab to Ibn Baz rahimahullah, i na ke hadisa ɲa ni dalilen ŋa, nanti Zakwana salli Aisha kane te, ken ga ho tarantano. O duguta yere ya. Ŋa jikki hame kitadi. Hillandin ni kan nan xara ku benu ga halle kitabe ŋi maxa. Ku benu ga halle almaminu hede kun xa almamin palle. An ga daga misidu ɲugo an ga ɲina ra hanan to awa su maxa. Walla ken ga awa misiden keren tu maxa. Gelli almami be ga na sallini taxay. A saxunte ga nti durusenŋa. A ga na ti sere baane dangana ken na Qur'ana ŋutana hay halle di te basun tati ke. Haju ɲani ke. Amma a kun kutte ga da toxono ŋa, a ga nta ga wana wutu. To a non ti hinu dantan to a da batte. Ho hanan ni kan na ŋa, an ŋa sunna nu ɲugonu toxono ŋa. Kitira ga i ga ŋa ken toxono. Parce que a gonu ŋa Qur'ana dinga be wutu hakeno kundwa. Makahe, kitira ga i ga sunna ken ŋa ganne bakano ŋa. Hillandi ɲoxo ɲoxo i gabe ŋari, mana yonko i gabe ŋari, daru yille ndo moxo sirondo ndo ku be tana. Ken tarewa, sikkandi suxule ɲimme xa wadi. Warni an ken killum payro harfe ke a tanni. An killum, an pay harfe ke a hayni daga na tanni. Naxatandi salla nan ŋane sallina an nan xawa an ciginte ke an cujudi dingira ke an nan payindi katta yerenɲe. Sunna ni ken ŋa, yere ŋa n pirna, an ken ɲaxen na do harfe ɲa batte. Karagandin ni kan nan xaxay. Haxatuna wa ɲana an ŋa mungunu nan ta an ŋa salle ɲimme noxon. Ha? An ŋa honu ɲini me he xarna do almami batte halliya. Walla ken ŋa i wa mungunu nan ti wa salle ɲimme noxon. I kun kun dame tama almami ŋa na ti Allahu akbar no kube. I na tu nan ti yere ɲan. I na mullungusu, na meke meke na saxundi tette ŋa, i na ruku ndabari. Idan kusu ko manten pa nke digame he, to anon digame ɲa ku karage suya. Nanti soro benu ga sallin do almamin batte, haju ganta ga kunna tu, ho siren na ga kunna toxono. Aya gonu na koy nanti makruhu ɲimme an. Idan sasa o maxa taxandu sikki. Almami be ho durusinte nga maxa, ho sire salli tan durusenga. Ho durusinte ganta maxa, wa gemme an na musafu ŋutu, o ma ta haramunten ni. Amma xa kumbenu ga almamin palle hinu hilli. Gelle almami ŋa na ti sikkante ni durusendi hona wutu, ken kama lawa wutu, a xa kutten na hanta xa wutundenga. Xa siga almamin palle. Amma ku alle har almami ŋa na futunde ɲa honne, kebe ga ma har hallan kendi mahalli, mahalli, mahalle. Ken ɲa ngodo bene tiwa dangindini kane, an ga ɲini, a ga no kube me konni heti bane. Nke mera ken ŋari. An ga ɲini ya'maluna ni kenati zalimuna. Ko ŋa ɲana a ga tunu misir ku noxon. Sahe, idan ken palle sun xason pay ga kiɲe. Tambo ga kebe lenke a ga son naxato ɲe sun xason ti. Ya Rabbi arno wun kiɲe. Ini tambun tuga. Yaxarun xa woni simmandi tambo ga yaxaru benu ini tuga. Ya Rabbi arno kanda. Ken palle harelli nanti Abdurrahmani jikkine. Ken kota a haba fati kara. Dukren xa ga ken karamoxo. Dara a haba fati kara. Arna ya fa kara huruncu maxa, arno di kafa arjanna, arna suturanya, arno wurugi. Sallallahu alaihi wasallam.